Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr tuvtaeq taq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 1, deuvyaq 1-anr nae 3-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae-euq-aq, dawq nae bae-euq mae. Heu-aq, aqmyanluf aqdui yanoeq keuv-eu aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, yawqjeq navluf-anr baenya-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1-anr, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr dawq nae bae-euq nga laer mawrlar-eu mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Ardanq bae ngae, mq hawr-eu mir-anr Miqyaer bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 1 lafkhoer, khoernar-aq, deuvyaq 3-anr aertaq-euq, Miqyaer dawq bif-awr yawshaef javle-awq laer aerngae, yawshaef javle-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, yawpyav yawsav-aer jav-eu gar lavmuiq naeq-awr daef-eu jeq bif-eu mae. Khoernar-aq, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 1-anr nae 3-euq lafkhoer aertaq-euq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae baedov laf-euq mae. Miqyaer-euq dawq maqjav nar-aq, tiqjeq-iq maqjav-a. Heu-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, li-eu maqbaw ni baoq arnavni anr-eu nga laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq siqnya nar-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu mae. Tiqghaq navnav heulof-aer aer-eu dur. Teulof-aer mrnya nmr, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq shaqluf zanqluf-awr narluf la? Mirtsaqzaq shaq-awr zanq-awr narluf gawrluf-eu mirnae noeqtmq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali mae. Nar Yeqsur Kali aqsurghaq la? Yeqsur Kali-aq, dawq pyeuf mae. Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 1-anr nae 3-anr uqshoe aqdui nae gui ma. Khoernar-aq, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 107 deuvyaq 20 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr nae aqyawfmaf-anr lavsav taqnaeq-awr, aqyawfmaf yacawv ir-eu gar nae bibuq ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, lavsav-awr kakhof-eu uqtaf, puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, noeqtmq-eu jeq pyeuf-awr, lavsav naeq-awr, yawqjeq navluf mrnaeq nya-eu mae. Yawjeq majeq nawr narluf-awr, saqlaq ghof maq lavsav nya-eu mirnae yashir nga laer aernar-aq, nawr yamr-eu jeq-aq, nawq-eu saflar lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr yatuv taeqtaq-eu mae. Yeqsur Kali lafkhoer nawr-aq, maqbuf ir nya-awr, maqbi lavcawv nya-eu uqtaf, maqnar maqgawr nya-a. Yawtsaq yawdawr dawq heu-anr tuvtaeq taq-awr nae ghaqler-awq. Nawr loq-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-eu daefzir-anr lavpar naeqlaf-euq nawq-eu yaerdawq lafkhoer anr-eu baoq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf nawq-eu yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr ngaeqngae, ngamaf ghaqler-awr yawmuiq jawrshar dov-eu uqtaf, muiqlar sanrlar-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq, Miqyaer-euq yaerdawq ngamaf-eu daefzir lafkhoer gar mrluf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae baedov laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq maqjav laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui khawf Miqyaer-euq yaerdawq-anr siqnya nar-aq, aqdui yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu mae. Ardanq bae ngae nae dawq khoer-aq javluf-awr, dawq khoer-aq Miqyaer naeq jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan dawq khoer-aq Yeqsur Kali mae. Khoernar, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrluf-eu mae. Teumirnae, nawr hawr-eu ngar yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-awr, yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu baoq khoer anr-eu ma. Heu-aq, huiqdui dui-awr muiqdui dui-eu Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq jeq pyeufmae. Teumirnae, nawr ghaq taqbaq. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Nawr yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu tsawrhaq pyeufmae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.